Аманат. Балалар һәм үҫмерҙәр журналына тухан йыл. Республиканың йәш елкенсектәрен төрлө мауыҡтырғыс фәһемле мәҡәләләре менән һөйөндөрөп тороусы баҫманың уңыштары, алдағы пландары тураһында һөйләшер өсөн Аманат журналының баш мөхәррире Сәлмән Ярмуллинды ҡунаҡҡа саҡырҙык. Хәйерле иртә, Сәлмән Шәкирйән улы. Һаумыһығыҙ, Сәлмән Шәкирйән улы. Аманат журналына 90 йәш. Бер быуаттыҡ юбилейҙы нисек ҡаршы алаһығыҙ һәм бер быуатҡа етеп киләбеҙ инде. Һәм ниндәй тарихи ваҡиғалар һаҡлай был журнал? Был журнал, ғөмүмән, шул хәтлем үҙенсәлекле журнал. Мәсәлән, әйтәйек, 90 йыл бит, беҙҙең республикабыҙ йөҙйыллығын билдәләгән көндәрҙә, менә март айында, үткән мартта, уның да шулай уҡ 90 йыл тулды, тәүге номер, тәүге һаны сығыуына. Ул беҙҙең, менә беҙ әйтәбеҙ, ҡайһы бер журналдар суверенитет емеше тип, йәшерәк журналдар. Кемгә 25, кемгә 20, бөтөнләй хәҙер ҡалалар менән сағыштырғанда, һәм беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙың үҙенең республиканың барлыҡҡа килеү тарихының айырылғыс бер өлөшө. Йәш Башҡорт республикаһында, мәҫәлән, йәш балалар өсөн дә кәрәк баҫма тип, беренсе булып, менә Бама журналын булдырғандар. Һәм ул ваҡыт уйлана китербеҙ, балалар әҙәбиәте әле юҡ кимәлендә, юҡ, бөтөнләй юҡ. Дәреслектә етешмәй, шул ваҡытта ул журнал дәреслек ролендә тора, ташына яҙып ҡуйылған, журнал дәреслек дип, мәктәптә уның менән уҡығандар, китап урынына. Шундай ҙур уйнаған баҫма беренсе көндәренән үк балаларҙың әҙәбиәтен баҫа башлай, балаларҙың шиғырҙарын баҫа башлай. Шуның өсөн бөгөн һеҙ ниндәйҙер билдәлелек яулаған, хатта яңы ҡәләм сарлаған яҙыусы ижад әһеленең кемһенән генә һораһағыҙ ҙа, һеҙ ҡайҙа беренсе мәҡәлә баҫығыҙ, ҡайҙа ҡәләмә сарланығыҙ тип, мотлаҡ Аманат тиәсәк. Һәм бит йәнешмәленә телгә аласаҡ, бер тиң ҡатара барабыҙ инде. Аманатта телгә аласаҡ. Менә шуларҙың асыҡ миҫалдарының береһе беҙҙең классигыбыҙ әҙәбиәтенең аҡһаҡалы Мостафа Сафа Кәримов та беҙҙең тәүге шиғырын Аманатта баҫтырған, иң беренсе шиғырын. Унан һуң уны эшкә саҡырылғанда иң беренсе эшләгән Нурулла Аманатта булған. Шуның өсөн ул һәр саҡ тере сағында ла иҫкалат йәшәне инде. Аманат миңә ҡуйҙы ҡанат тип. Аманат миңә ҡуйҙы ҡанат. Ошо үткән дәүерҙә күп ваҡиғалар, һынауҙар, һынамыштар үткәргән ошо журнал һәм тәүге мөхәррирҙәрҙе лә иҫкә алайыҡ. Тәүге мөхәррир беҙҙең Мөхәммәтйәров дигән билдәле шағир бар бит инде, шул булған. Унан һуң фронтта һәләк була бит, унан һуң ул осорҙа бик ҡыҙыҡ булған. Беҙҙең мөхәррирҙәр ҙә ваҡытлыса билдәләп торған. Яуаплы ҡайҙа эшләп йөрөй, мәҫәлән, комсомол өлкә комитетында һәм мөхәррир биреп, мөхәррир өсөн ҡул ҡуйып китә инде, ҡарап, яуаплы мөхәррир дип аталған ул ваҡытта. Шуның өсөн минең аңлауымса инде 3 ай бер иптәш, 2 ай тағы бер иптәш, төп эшләгән урындар унда булмаған. Һуңынан инде эшләп ала беҙҙә Зәйнәп Бейешева мөхәррир булып, Вәли Нәфиҡов, анда Урмантаев дигән кешеләр осрайҙар күп. Улар бер унда йыһаң һәр бер мөхәррирҙәр бер 30-40 килеп китә инде. Төп эшләгәндән шул билдәлеләрҙән Мөхәммәтйәров, Зәйнәп Бейешева, Вәли Нәфиҡов телгә алып китергә мөмкин инде. Бына әйттегеҙ бит, тәүге мөхәррирҙәр комсомолда ла эшләп өлгөргәндәр. Шундай етди мәсьәләләрҙе күтәреп, бына һеҙгә лә килгәндә, һеҙ бит беҙҙең арҙаҡлы шәхес, тарихсы, етди темаларҙы күтәреүсе, һөйләшеүсе һәм бына балалар һәм үҫмерҙәр журналына нисек килеп ылыҡтығыҙ? Миндә шул уҡ ҡәләм сарлаусыларҙың береһе бит инде. Был баҫмаһыҙ үтеп булмай, сөнки мин уны һөйрәп йөрөп уҡый, яҫтыҡ аҫтына һалып, йәшереп алып уҡый торғайным. Ул ваҡытта аталай торған пионер тип, беҙҙең олораҡ урта буын йәштәр иҫләй бит инде. Башта беҙҙең тарихына әҙерәк курс аталған тәүге 29 йылы Керпе дигән башҡортса сыға башлаған. Ул 8 номер сығып ҡалала, сөнки нимә өсөн Керпе? Сөнки ул ваҡытта әле беҙҙең әҙәбиәте, беҙҙең тел нормалары урынлашып бөтмәгән булған. Сөнки беҙҙең башҡорт теленең ҡайһы диалекттарында терпене Керпе дип атайҙар, әлеге көндә лә. Шуға шул юрт аңлата инде. Мәскәүҙә балалар өсөн юрт дигән журнал сығарылған булған урыс телендә. Шуға тәржемә иткәндә дә булда Юсуф Керпе булған тип. Күп уйлап тормағандар инде. Һәм бер ярты йыл сығарғандан һуң уйлашҡандарында былай булмай бит, был сәйәсәттән дөрөҫ түгел тип. 30 йылдың январынан пионер булып сыға башлай. Һәм 91 йылға пионер булып килде, беҙҙең клубыбыҙ пионер тип иҫләй уны. Һәм 91-дән менән бер яғына Аманат булып сыға инде. Заманы йәштәрен хәҙер гаджеттар күҙ алдына килтереп булмай, сөнки замана шулай. Бына һеҙ үҙегеҙҙең уҡыусыларығыҙҙы ылыҡтырыр өсөн ниндәй ысулдар ҡулланаһығыҙ? Әлбиттә, беҙҙең башҡалар менән заман бергә атларға тырышабыҙ инде. Сөнки шуның өсөн дә беҙҙең күптән инде үҙ әштәреп алдык бәйләнештә. Сайтындағы төркөм беҙҙең күптән бар инде, күптән уңышлы эшләй, сөнки шуның өсөн ниндәйҙер конкурстарҙы беҙ унда алып барабыҙ.
Онда біздің язылышларыбыз 7000-ге якынлашып келе бүгінгі күндө. Һәм монан тыш Instagram, Facebook, хәтта YouTube'та үзебезнең каналыбыз булдырган булган Сәләм журналда нимәләр куярга тырышабыз. Өлгергән хәтле сайтыбызда үстерергә тырышабыз. Аңлау бар әлбәттә, чөнки кагыз формат менән бүген электрон форматта ике янеш барырга тиештер. Һәм киләчәктә дөнья күрһәтер, бәлки электрон форматка ала гомумән күсүе ихтимал, уны ала инде кимдә әзерлек алып барып әйтергә кирәк инде. Әмма шулай да тотып, карап укуга йетмәй бит инде экранда карап. Бер нәмә әйтмәй, чөнки шуның өчен без игътибардагы безнең табибләребезнең бере, мәсәлән, сарабыз постерлары бит. Яшь башкаручыларның ул постерда нисекенде мин күргәнем булды, мәсәлән, кайбер төбәкләрдә бүтән стеналарын шуны тутырганнар постер менән. Хәзер нисек сараб булган компьютердан уны. Шулай, мин дә хәтта хәтерләйм, укусы булган сакта Аманат журналын яздыра инек, укый инем, һәм мондагы рубрикаларда мин бик яратып карайм, йондызлы рубрикаһы. Шулай Аманат йондызлыгы. Һоңынан йондызлык. Һәм төрле рецепттар, төрле кызыклы мәкаләләр тупланган иде. Әле бына яшьләрдә ниндәйрәк темалар кызыксындыра? Яшьләр түгел, үсмерләрдә. Безнең контингент мына 4 сыйныфтан алып, мәктәп тәмамланган урта укучы балалар дип нигездә инде 10-дан алып 16 яшькә хәтлем шул категориясын биргә тырыша. Безнең иң беренче балалар нимә менән кызыксындырган? Безнең бер социаль yüklәмәләр бар. Беренчедән без балалар әдәбиятын безнең башка кем батырга тиеш. Шуның өчен гомергә бездә шулай булды. Менә безнең шу юбилейны сагран вакытта шундый фикер иштигә туры килде. Безнең элекке мөхәррире Шәриф кул тарафынан әйтелгән инде. Ул эшкә килгән 50-нче елларда, 52-нче елда журналдың китнәсәгә башлагандан. Һәм ул әйтә пионер сага башлаганга хәтлем балалар дип әйткәнчә гомумән юк инде. Без үзебез заказлар биреп, аларга заказларны өйтләп, шуны баса килеп, алар белән булдырды пионер дип атай. Әлеге көндә шулай картина. Без заказлар биреп яздырабыз. Уна урта буын балалар өчен балалар әдәбияты машинасыга моның китап кайлана. Нигездә бездә бар магазинга кәштәләрне караганда без әйтте коллективындагы бәләкәй балалар өчен китаплар бик күп. Әмма үсмерләр өчен тапмай китапларны. Бүген язучылар бик кирәк. Сынап кытлык заказ биреп яздырабыз. Шул моннан конкурслар үткәрәбез бит. Безнең тифтирәтнең конкурсы бар. Балалар төзмә шул мөстәкиль мөстәкиль булып, ягәр шигыре бездә басылма әдәтләнмәһә, аны күтәрмәләр мәһәлләр кем булыр? Бәлки. Шуның өчен без инде менә бурын-бурындан традицион рәвештә шигырьләр конкурсы бара. Әсәс мәсьәләләр конкурсы бара. Без гастәне хәзер хүрәттә бурын-бурындан басылды, менә таим конкурска яндырдык. Чөнки менә күргәндә китте бүген авылда яткан үсмер балага хүрәтен кайда күрһәтеп бер урында юк. Аманаттан башка. Төбәк кимәлнедер конкурс үткәрелә ул, әмма ләкин онда юк. Яки шигырьләрен мәсәлән без уларның мин кайбәткәләр аяк мәйдән язган шигырьләрне кул белән тәтеп тик гайлар киреннән яза һәм уларда танымай торган микән шигырьләр бу минеке микән гомумән дип. Шуларны дәртләндереп, уларны бүләктәр биреп, яшь хәбәрчеләр яһап күтәрмәләйбез. Шул күп итә. Шул фитегәтнең конкурсы бара. Әлеге вакытта нинди конкурс бара? Бүген, мәсәлән, шигырь конкурсы бара. Без аны мөстәкиль юбилейына багышланып беренче этабын тәмамланык. 2 ел дәвамында алып битергә булдык. Мөстәкиль миссиясында фонд белән берлектә беренче этабын тәмамланык быел. Былтыр барды. Һәм быел икенче этабы бара. Унда без шигырьләр, әсәрләр, бәйге һәм хүрәтләр конкурсы бара. Уннан фото эшләр конкурсы бара. Фото эшләр, чөнки менә шул фотожы бүген бөтен кешенең кулында фотоаппарат бар, балаларның айыру сайын. Күп фотога очралар. Кайда үзеңдә күрһәтергә, кайда үзеңдә тормыш кышыра хыялыңда. Яшьләр Аманат журналы. Бүген матурлык кылдыла үткәрелә бит инде, сәхнәләр, бөтен сәхнәгә сыгыра мөмкинлеге юк. Безнең шул ай һәло конкурсы бар, улар өчен кызларга тәгаенләнгән. Уннан бүген күнескә күрә кызларның сәсләрен кыркып беттеләр. Шуларда ул сәсләр бик кирәк, уларны күрһәтер, уларны дәртләндерү өчен ул сәс конкурс алып барабыз. Уннан язылда бүләк конкурсы бара. Без призлар, велосипед, планшет, смартфон күп дәртләндерү өчен. Bunun kökler
Ана китап тистегә якын бездә. Нимә дип әйтергә теләйбез, хөрмәтле тамашачыларыбызга, бындай журналдарды мотлак рәвештә яздырырга кирәк, укырга кирәк, улар үстерә, киләсәккә замана белән бергә атлар өчен бына шундый журналдарды укырга кирәк дигән минем шулай фикер. Безнең фикер шундай. Аманат балалар һәм үсмерләр журналына туган яшь һәм бездә баш мөхәррире Сәлмән Ярмуллин кунакта булды. Һәзергә рәхмәт. Әңгәмә өчен безнең тәкъдим шундай, республикабызның мөһим хәл вакыйгалары менән танышайык.